I'd like to speak to you this afternoon on the message entitled God's Purpose for the HBBC. God's Purpose for the HBBC. Anya iti panggep, anya ti adda iti panunot, iti apo, iti HBBC. Ephesians 5:25-27, the Bible says, lalaki ayaten yo, dagiti asawa yo, akasmet, ti panagayat ni Kristo ti Iglesia, ket it deinted na, ti bagina gapukeng kuana. Tapno pagsantuen na, ken ogasan na, ti panang bugo, ti danom gapu iti sao. Tapno pagparangin na, ken kuana metlaeng, iti Iglesia anadayag. Nga awan ti rugit na, wenno karetket, wenno sabali apakapilawan nga umas asping, no diket kumanasantuan, ken awan tulaw na. Sapay dati apo, bendisyonan na dito nga kanito. Tugaw tayo amin, kakabsat. Makita yo no kasano, iti gagem ti apo, iti panangugas, ken panangidaulo, panangidalan, iti iglesia, uno church. And kas may nga church, iti apo, as a church of God, in the Lord Jesus Christ, kaya't kung ay share kada ka itang malem, no anya iti gagem ti apo, anya iti panggep iti apo, kada iti gimong tayo nga HBBC. Well, nakaragragsak tayo kakabsat, tada iti pamilya tayo kat dimakkelan. Dedi pamilya nga idi, nga kasla nakapimpiman nga marmaratimat, nga no aggigimong idi, di kunan Pastor John, madandanagan no tibigat ti Domingo, duadagan maba, adda nga tao may makigimong ita. Ita kakabsat, adda nga ta pangikabilan tay ti tao nga umay. Dimmakulan kakabsat, iti HBBC family. Kat ti ayan na nga ma-observe ko pa'y kada ti church tayo kat 4 generations ti adda to'y gimong tayo. Adda di kita'y generation da Pastor John, di kita'y generation nga sumarsaruno kadakwada, di kita'y agninong kan agninang kanya dat kasar. Da kami nga generation, kat ti mo sumaruno, di kita'y an-anak ming kakabsat, nga generation, di kita'y ububingan. Iso nga, nakamay-mayat, deti flow, deti pan pasa-pasa, dagiti sursuro kakabsat, kaputa 4 generations. What a blessing, amen? Ket anya ti gagem ti apo kada tayo, nga kasmaysa nga pamilya, called the Hosanna Bible Baptist Church and Ministries. Anyat gagem iti apo no apay nga dayti church dita Claveria. Anya iti gagem iti apo no apay nga the church tayo di Talawag. Anya iti gagem ti apo no apay nga the church tayo di Pasukin. Anyat gagem ti apo no apay nga nalukatan ti opportunity nga makairugita iti outreach ijay ballasyo taaw like the Australia. Anya ti gagem ti apo no apay nga ni Pastor June more than 10 years ago ket nakapan sa JUS ket itan adda dito HBBC Hawaii. Nabuya yun lang kumati testimonyo kakabsat ti may isang ubing ijay itay ni Ernalyn. Mariknam kakabsat jay puso na may isang managkarkararag ng ubing. Na espirituan ti panunot na. Kat permi ti ragsak na nga da paka-involvan na iti ministry. Kat iso de kunakmat kadigiti young people itayan, dapat maadik kayo yan ti ministry. Sapsapulan nyo dapat ti agserbi iti apo. So, anya kakabsat, iti gagem, iti apo, iti HBBC family. At da 11 ngayon iburay kada kayo. Tapnon ti kasta, hang kayo matagtagan, ket rugyana kong kakabsat, ngamhang kumaikari nga ilipas amin. Kaduan digiti mensahek, puro rugi. Ngem ilipas tayo kakabsat. Umuna ti amin, ti adda ti panunot ti apo kada tayo. Number 1, to be a united church. God wants us to be a united church. Dayta kakabsat, ti kayat ti apo, nga mapagkaykaysa na tayo.
mapagtitimpuyog na tayo. Babaan iti panangidaulo iti adipon na. Kanti kooperasyon tayo amin nga sangapada. Iso deti message iti bigat kakabsat, dinefine tayo ti team. Trust, encourage, assist, and motivate. Nakita tayo itay kakabsat iti unity. Ngamahang ko na-discuss amin. Nga deti unity ket united at the agreement iso nga imbasak tay church covenant. Ta deti tulag kakabsat iso data iti pagkaykaysaan iti panunod tayo. Iso nga kayat ko nga i-encourage kayo kakabsat. Ta basaan yun to kadi manen ket manen ket manen. Deta nga church covenant. Our constitution is the Bible, the Word of God. Kat dayjay nga church covenant na bukal, manipod kadagiti isursuro deti tayo kabsat, deti constitution tayo. This is what constitute all our beliefs and practices as Baptist. Particularly Hosanna Bible Baptist Church. Kat dayjay church covenant na bukal, nga tulag tayo, manipod kakabsat, kadeti spiritual divine constitution tayo. There must be agreement. And for us to be united, God wants us to sacrifice. Hamag kididakkel nga sakripisyo ti require ti Apo kada tayo. Kat anyaman ti require iti Apo, kat pribilehyo kakabsat. Gaputa adu iti benefits iti ag-sacrifice para ti Apo. Acceptance. Ano ka na sound? Di acceptance. Awan ti ilang langit tayo, no di kat acceptaran tayo kakabsat. We are accepted in the beloved, kunana di Bible. Amen? So, hangkay ngagkalkalanga, ngam naragsak ka takabsat mo isuna ti Apo. Hangkay man ngagpada kakabsat, iti ugali, ngam naragsak ka takabsat mo ti Apo. Amen? Okay? Harmony. Nakita iti panang-illustrate ko ti harmony iti bigat. Kat kayat ti Apo kakabsat that we are a united church. Masapol nga nakatono tay amin. Amo meta bisikleta, no han nakatono kakabsat ket agkal-jakal no agkamlos. No iyakar mo jay gear na kakabsat han umakar. Di kat apektado DJ effort mo sayang. Kan DJ mamiris mo kuma maximum potential mo nga agbike. Han mo ma-reach kakabsat gaputa han namot agad just jay gear na no kwan, te kambyo na. Kitam kat uray bisikleta da kambyo na. Ala di bike ko kakabsat, 11 ti kambyo na. Da primera na, segunda, tercera, kwarta, quinta, sexta, anapay? Itta. Itta at ano, di kita agbaybayo kat adda ti kambyo na, di ka jirong muartong kakabsat, itta. Aya. 11. Kat no hanga nakatono kakabsat, deta bisikleta, iyakar mo kat di mo't umakaran. I-click mo pa ikat, aglagtuno ka kakabsat. Kahit masapol nga amin na members, ti kayat ti Apo kakabsat, maitono tayo amin. Kaslamot ta gitara, di gitoy. Agtuktukar yan ti violin. Napindas nga dinggan, no nakatono. Kanusto denota nga tuktukaran da. Ngam uray mo't kapikasanong kapintas ta violin na, no hamot nga denota na titinukar na kat sa bali, makaperdi no kwan. So, tayo nga member kas jaymot kakabsat. At the contribution tayo amin, kat dakkel day spirit tayo, nga makaita, day spirit of unity, day team spirit, nga panagkaykay sa kumati at dati puso tayo. I-promote tayo ti unity ti church because that is God's purpose. Deta ti panggap, gagam ti Apo kada tayo. Mark chapter 3, verse number 25. Mark chapter 3, verse number 25. The Bible says, a house divided against itself, and if a house be divided against itself, the house cannot stand. You want to stand and make a difference? We must be united. Oh, nakita yung kapsat na kalawlawag. No ti may nga pagtaengan kunana. Kat saan nga kaysa divided. Akat saan na makapagtakder. Kastamot iti church. And our church must be united in many aspects. We must be united in soul winning. We must be united with one common goal.
Dete goal kakabsat nga in-share ko kada kay ti bigat, ti prayer ko ti Apo, nuhang nga madoble, matriple tayo dayjay. Kaya mga kapatid? 50 souls a month? Baka mabalin tayo ti 150 souls a month. In the main church alone. Sa bali pa, iti goals tayo iti lawag, adamot goal yu dita kakabsat. Pasukin, adamot goal yu dita. Kastamot dita Claveria. Ken uray dita Hawaii. But God wants us to be united towards one common goal. United in prayer. United in reaching out to people. To the lost souls. That is God's purpose for HBBC. Alagat amoyo kakabsat. Uray ka, digiti unag ti pagtengan tayo, kaya tayo nga united tayo. Kat no ada anak, kat hana nakatono kakabsat, kat mangpadagsen no kwa, iti unag ti pagtengan, at hana nakatono, sintonado jay spirit na, sintonado jay biyag na. Iso nga makipagkaysa tayo kakabsat, just like the church, a family. Number 2, nga gagam ti Apo ti church tayo. Amen? Naragsak kayo mo't lang pasod ti HBBC. Are you proud? You are a member of HBBC? Oh, hangkay mababayin ko na yun. Yan at church mo. Di kapintasan na kapilyat yami. Oh, di ba? Oh, ti pastor mi, di dyan nagwapo. Okay, joke lang. May kadwa kakabsat nga gagam ti Apo. Number 2, and attended church. And attended church. Gimong kakabsat, kagimungan, nga dagiti kamkameng, nagaget, naregta, naanep, nga gigimong. Oh. Deta kakabsat. Deta ti panggap ti Apo, gagam na. Amin tayo nga kamkameng. Nagaget tayo amin. Naregta tayo amin. Iti panagigimong. In John chapter 20 verse 19. John chapter 20 verse 19. Then the same day at evening, being the first day of the week, when the doors were shut, where the disciples were assembled for fear of the Jews, came Jesus and he stood in the midst and said unto them, Peace be unto you. First day of the week. Anat first day of the week? Iti libro ti Corinto kuna nadsay, upon the first day of the week, let everyone in you in store lay. Kuna na. Kaya nasawan, every first day, at dapan nang tudda kakabsat kadigiti offerings da. Ket, deto'y kagimungan tayo kakabsat. Mangangay nga linawas, digiti gimong tayo. Ket, ti kayat ti Apo, amin tayo nga kameng, nagaget nga makigimong. Nagaget tayo mo't lang kakabsat. Dayta kumat may nga commitment mo itang atawan. Iti Apo. Kunam Apo, kadeto'y nga tawan, amin nagimong, nga siyakket masetnan Apo, masapol nga agaten darak. Monday night, tunubigat, dagiti men, gimong tayo nga men. Umay kayo kakabsat. Wednesday night, prayer meeting. Friday, we will let you know, no anati sumaro nung aramidin tayo kadito Friday night. Ngem, idi ngamin Friday kakabsat, isumatay pa pang ko pa nag-discipleship. Tarimwarak mo't na pa nag-discipleship di Santa Catalina. Kaya praise God. Baka ton Friday, same. Maybe Friday we can do tito dino di kunam. Nasapa nga dismissum di kitay taom. Ngam ipakadamot na di pag-constructionan yaw. Kat no willing, nasapa nga dismissum na. Tati mang alas 5, mang Bible study ak kadigiti amin nga amma nga gububra di construction. Kasama ti pamilyada. Agasum deta, nasuruk nga sa nga dosena. Nga maministrian kakabsat, makangeg iti sao iti Apo. Nakakasgasat tayo kakabsat. Amit kit di nga dete panang kaslang nagahanga dete nakakasgasat nga buti kami hindi yon, pero thankful tayo ti Apo. Dete pinag-pandemic na kakabsat, aglalo idi nag-lockdown iti March. Ket naaramid tayo lapta iti nagigimong urihan ti nakaumay diti uneg ti kapilya. Babaan iti live stream kan iti Zoom meeting tayo. Ket praise God for those nga inted iti Apo kakabsat. Nakalinlinis dito yung Zoom tayo. Every week nga evaluaten mi ni Preacher Glenn no anapay pag-improvean na. Dagitoy boys, adu kakabsat. Muyo saan nga nalaka, isong ikarkararag yumot digitoy team
Nagtugtugaw ti likod, di kita nga computer. Uno sangwanan gayam, di kita nga computer. Di gito'y, nagadot yung people tayo, kabsat yun, praise God. No, gunggunay dang agsagsagana, magsakanak nga makakita nga, wow, di gito yung ubing. Agbalinto nga professional ti masangwanan nga aldaw, di gito'y, kat servant da dito'y church ita. They learn to serve. Amen? O maragsakan da nga adda pa kausaran da. Maragsakan da nga handa lang o may makigimong, no di kat adapay pakaaramatan da, iti unag ti gimong. Deta kumamot ti prayer tayo kakabsat. Di nga pa nagatendar tayo kat saan laeng nga imay tayo nagtugaw, kat no di kat adda nakausaran tayo, ti imay tayo pa nakigimong. O, gasam no amin tayo kakabsat, adda pa kausaran, amen? Baka dumteng to ti time kakabsat nga adanton ti na duma-duma nga klase ti choir tayo. Adanton ti choir ti choral, adanton choir dagiti senior adults, amen. Adanto pa yan choir dagiti sintonado. Organizan tayo to di choir dagiti sintonado kakabsat, sign language. Okay? But it's a joy that you do not only come for the sake of attendance, but for participation. Deta kakabsat ti gagam ti Apo. Anla ang umay ka agatendar, tapno mai-present di attendance mo, no di ka ti biyag mo, mabalin nga kalusugan ti bendisyon iti sabali. Eket, numayat ton kakabsat iti tiyempo, iti sitwasyon, adot umay nga bisita tayo, eket nagmayaton o da ready nga para soul winning. Amen? O, ti may isang ikarkararag tayo, itaket umadukuma ti ag-disciple, ag-follow up, o, mangisuro ti sa utiya po. Rinugyan akon nga trainingan, di kita Bible student tayo. Di meeting mi, idi kaano di nagisuro at? Idi Friday. O, insuro kadakwadan di lesson. Kat kunak, o, di kito iti ibagayo, no, ag lesson kayo di prayer. Amin, di kiti naadal ko kung Pastor Joy, sumula in transfer ko kadakwada. O, di kiti illustration mo usaron na, di kito, isurat yung amin. Iso nga, di kito yung Bible student, mangbirok dan ti disciple anda. And attended church. Hebrews chapter 10 verse 25. Hebrews chapter 10 verse 25. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as ye see the day approaching. Nagragsak tayo kakabsat nga may gimgimong, amen? Ngam naragragsak ti Apo nga makakitkita di pa nagigimong tayo. Nang runa no ti spirit tayo nga may makigimong kakabsat, kat the spirit of the second coming. The spirit of the rapture kunakit de. The rapture. Kat pagtutungtungan milang itatay, amoyo deti sasaaden kakabsat iti lubong ita. Mabalin nga daytoy kat preparasyonan nga final preparation. Iti iyaayon kakabsat, hanlaan nga ni Apo Jesus no di kat ti Antikristo. Kalpasan, dito nga pandemic, numalpas. Talaga nga down iti amin kakabsat. Ekonomiya, bagsak iti amin. Kat kadeta nga sitwasyon, timely, DJ pa nag-arise ti Antichrist. Tatik-sigun ti kunana ti Biblia. Ti Antikristo, one world government, pumintas ti ekonomiya, agkakapya, dagiti aggaapa nga nasyon. Isu nga mabalin, nga dito isasaadan ti lubong ita, may san nga panangisagana, iti arise, panag-arise ni Antikristo kakabsat. Agasam neta? Kat, datayo, kat praise the Lord, ta naisalakan tayo. Ipalagip ko lang dayjay tapnon, mas ma-excite tayo ti panagserbi tayo ti Apo. Nga saan lang ati pampanunutan tayo ti panagserbi ti Apo, kat digitay no agtulnog ka, di blessings nga kasukat iti panagtulnog mo. No di kat DJ pampanunutan, nganganin umay iti Apo. Agserbi akon habang nga da tiyempo. Agserbi akon habang nga dapay gundaway. Tanuhan agserbi ti Apo, itagat umay ti Apon, eket awan tiyempo kawang gundaway kunton sayang. Iso ako na di Bible, ulitig di Hebrews 10. Tinggan nyo kakabsat, di ko na ijay. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another.
And so much the more, as ye see, kas makita yung kunana, the day approaching. Umas asidigan iti aldaw. Ibagam kadeta kaabay mo, asidigan dayjay nga aldaw. Oh. Amen? Kat tipanggap ti Apo, gagam na, no gayam umasidigan dayjay nga aldaw, dagiti anak ti Apo, talaga nga mas naigigot ti panaggigimong dan. Mas madalas kat napansin nyo kat agpaiso kakabsat, nanipod pandemic, obserbaran nyo, mas imado iti gimong dagiti churches. Ijay Manila, the Pastor Abante, everyday nga dagimong da. Nanipod pandemic. Na duma-duma nga programa. Datay dito'y kakabsat na nayunan ti gimong tayo. Kat naisanay tayo mutin kakabsat. Numan pa'y minsan pampananuto may kang Pastor John hangat nga pagkadagsinan ti schedule siyo kakabsat ngam naisanay tayon. Kat idi Friday night adada na ilawan. Idi sumangpot kami kat adan JM. Naggapon JM ko nakat tiamok no da service ita pastor ko nana. Kat hangkag dingding kag ti announcement ko naka. Nag-announcement tak di Merkules nga alaawang pelakwatay no Friday. Sino ka dakin nakangag di jay? Wow. Siguro di video into naran na kasi isot ang manghawhawak ka da video. Kakabsat. Kat nailawan. Tiyan mo kadagimong ita. Kita, mabaling ka nangag na ide. Ngam gaputa na ipalasagnan di jay gimong. Automatic ka nagsukat imay latad tuyang kakabsat. Isong ako nakat madinsang ikatantay dati Friday night kat naisanay tayon. Amen? Oo. May mayat di dyan na isanay tayo nga adot gimong tayo ngam dyan na isanay tayo nga awang gimong. Kat praise the Lord, ta every time nga gigimong tayo kakabsat kat kwa, no kasano ti attendance tayo tayo bigat, kaslakas dela tamo ti attendance tayo ti malang. Kat praise God for that. Uray ti Merkules kat kastila tamo ti kaado tayo kakabsat. Kat pangidaydayawan iti Apo. Uray ka dagiti adayan ti Zoom. Amen? Oh, praise God, ti kaadayod ta kakabsat. Ti Apo ti mang bendisyon kada tayo amin. Attended church. May katlo. Nga gagam ti Apo. So, dapat di ti commitment mo itang atawan. Apo, atendarak dagiti gimong kasapulan nga dak ijay. Kasi, namnamaem nga dak ijay Apo. Iso nga, namnamaem no digiti adday ti Zoom ken live stream. Namnamaen mo't nga kanayon ti Apo nga nakatutok kayo ti Zoom ken iti live stream. Number 3 kakabsat, nga gagam ti Apo, a friendly church. A friendly church. Amen. Anak kaya nga sawon ti friendly. Amunat makigayam. Oh, amunat makipagayam. Hanga makiayayam, makipagayam. Proverbs 18:24. Proverbs 18:24. A man that hath friends must show himself what? Oh, and there is a friend that sticketh closer than a brother. But look at the last part. The part, show himself friendly. Are you a friendly person? Oh. Eket, masapol nga datayo kakabsat, friendly tayo. Tapnon ti kasta, haantay nga mangbugaw kadagiti tao. No di ket makaanlukoy tayo kadagiti tao nga umasidag iti Apo. Amen? So kung kunak no kadagiti kakadwak no mapanagbasketball, alakat ay anna dantay lata tapnon maaawis tayo ito, digiti nga kay ahayam tayo. Oh, digiti kakadwak no nga mapan na agbisbisikleta, agad agibumbunong kam ti trucks. Oh, tatta kakabsat kat no, agbay kak, di dagat masabsabot dak, di agbabay kat, uray na kamas kakat malasin dak kakabsat. Kita man lat, gwapo. Joke lang kakabsat. Handa kang org makita, di ba? No, wagat, pastor, kung kunada kanyak, di dagat, sino nga ta, di gidyan ko amuno ko, hangkom among kakabsat no kwa. Ngam siguro, mabuybuya datay ti live stream. Iso nga it pays to be friendly. Tadim lang amo kakabsat, baka DJ nga aglalo no DJ tao kat hanga nasaya at ti panaki del mo kat unbeliever tuno kan maamo na nga baptist ka kat si kantot mabainan.
At ako namkat, ala, jak mala sinaysaya atin, tattagat kasanong awisit nga ro, tattat kapilya. Kunam to na, di ngamin? Oh. Iso nga dapat kakabsat, datayo kat friendly. Amen? Oh, ibaga man ta kaabay mo, be friendly. Oh, it pays kakabsat. Uri tala pa naghisam mo, that makes you a friendly person. Praktisan tayo man ti agisam kakabsat. Ama, nagpay-payso. Kat itatay, napangkam nangal daw jay dabila, in kwa nakam intrit takam ni dito dino, kat digite ko agad inisang makida. Oh, di ba? Kat dete duwang agsangsango itay nga lalaki kat agtugtugaw dagat mingmingming ang dakab sa ta inisang makida. Oo. Ngam kitak di nagluganan dagat kwa Seventh-day Adventist. Oh, di ba? Di nagluganan da nga truck. Seventh-day Adventist kuna nagat mingmingming ang dak. Di ba? So, dapat friendly tayo wherever we go. Say hi, say hello. Amoyo, DJ ti may isa nga nagpintas nga nakita nga wisdom kini Pastor June. Orayan na papanan nakakabsat. Idi mapangkam agaw treats day lasam. Kat mangrugi tayo ti trabaho ti apod jay idi. Kat mapangkam makitsendayan ta tsendaan. Akit nakarkaro pa yung politiko ti panagsauna kakabsat. Hanakaya nga aramidin, di politician, di nobrana. Siyak pa'y kat mabainak eh. At sumunga di jay kat plastaran na dagtakdiran. Tapos ikabil na di iman ta abagak. Di siyempre, dagsat jay kapsat. Kat kunana, hello! Good morning! Oh, kumusta kayo? Taga Ilocos Norte, deti apaw, kunana. Unay ka talaga nga. Paunay bang tirupa ni Papa kung kunak yun nagko kakabsad. Ngam amuyo, idi adadat Hawaii kat padasa may timapan ag-miss mission trip. Napang kamot nag-miss mission trip, di ka dada kakadwak ide. Apang kamta Gonzaga, Santa Ana, pinadas may. Akat kunak, no hanggayam nga kasdi personalidad mo, hang ka makairugi ti trabaho ti apo. No dete magnakat-takat, agul-ulimag ka nga, di ka agun-uni kakabsat. Hang ka makairugi ti trabaho ti apo nga talaga. Katno kayat mo nga talaga makairugi ka trabaho ti apo, pabengbengem tarupam. Tilmunam tabain mo. Kadagsao ka nga makigayem ti tao, tadida kamat alununan. No umasidig ka kadakwada, kat hello, hi kunam, dida kamat alununan. No dikat kunada, kat mayat man DJ nga tao na ragsak nga tao. Iso nga idinapnapan kami, pinadas kumat. Sumurot kami yan ta munisipyo ti Gonzaga, napangkamot yan ta engineering office. Kunak, hello, good morning, kumusta kayo apo? Kunak, idekot agkuang malanga di kita da engineering office kakabsat. Apo, it feels good, mayat gayam di jay kunak. Padasin yun to kakabsat, ingkayan ta tiyandaan. Hello, good morning, kunam ka di kitaglaklakot karne. Suki may kadtuyan ko na, daging ka. Kakabsat, we need to be friendly. Itangatawan, masapol nga adamawin mo nga friend iti apo. Deta ti prayer mo, apo ko nam. Day dyan nangagak nga message, ti realization ko jay apo, masapol nga developag ti bagik ta makawinak iti friend ko king kaapo. Number 4, ano ti gagam ti apo kakabsat kada tayo? A loving church. A loving church. Oo. Anat ka nga sa unti loving church kakabsat? Church nga naayat, managayat. Nakasagana nga reach out. John chapter 13 verses 34 to 35. 13 verses 34 to 35. Dinggan nyo ti ko na ti apo, kat sursurwun tayo dito yung wisdom. Adal, a new commandment I give unto you, that ye love one another, as I have loved you, that ye also love one another. 35. By this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. Anat kat nga sa undet, you love kakabsat. No love kunam ngaming kat day tao kat dakkel ti concern mo king kuana. Diba? Ay ayatom jay tao ada concern mo king kuana.
Kundi commitment tayo nga kakabsat iti Apo. Kat amuyo kakabsat, di Galatians 6:10, kudan nyo di Galatians 6:10. As we have therefore opportunity, let us do good unto all men. All men, nakita yo? Awan iti maitang tangi. All men, especially unto them who are of the household of faith. Detay devotion tay bigat. Sino't nag-devotion? Kat malagip ko lang nga ibaot sakbay nga ibasak detay devotion tay bigat. By the grace of God, idinrugi kon kakabsat iti mang picture detay page no kat daily bread. Kat i-post ko niyan ta Facebook. Pasaray oras ti 7:30, alas 8:01, 8:30. Adda ka DJ nga oras no kwa kakabsat. Kat days ago, tinaramid kon, i-post ko dyan no kan detay realization ko mat. No, anyamot ti kasla na adal ko dyan. Binasak nga devotion kadeta nga aldaw. Kat iso nga iseryo kakabsat no kaday jay. Sino kada kay ti mangi-share? Praise the Lord. One, makita kat adutay nga mangi-share at umabot pa'y tinasarok nga sa nga gasot no kwa. Kat talaga nga mayat. Kat amuyo kakabsat it pays. Very wise deti nga move nga into the Apo. Nakamay mayat, it pays. Kasi binasbasak di gidi recent comments kat adugayam kakabsat iti talaga nga nagdevotion. Kat manipod ti pa nag-ipopost ko, kat dete amom mariknada di pa nakawaw ti sa utiapo. Dapay DJ nag-comment ko na kat timely. Deti devotion ita kat timely kanyak ko na din ta comment. What a blessing. Tinakairugrugyanan na ngamin dayjay, idi nakitak nga agkurang iti copies ti daily bread. Kat na-realize ko dayjay, kat kunak, anang nga tano i-post ko yata Facebook dito ko picture. Para kadigitehan na naka-avail ti daily bread. Kan digitay brethren abroad nga awan daily bread na. Akat mayatan kakabsat. Maragsakan digitay awan daily bread na natalibre ti 70 pesos danggal. And you don't need to pay 70 pesos anymore. Pero you know, on the positive side, kakabsat, adut bunga na nga nasayaat. Kunak itay, i-share yo, amoy no apay number 1. No in-share mo, DJ, post nga daily devotion, DJ po-post ko kakabsat. Number 1, ma-fulfill mo, DJ, duty nga Christian to reach out. Narigat ti ag-reach out no awan, DJ, kasla avenue nga isutrason mo nga mang-reach out ti tao ka. Isword nga no, soul winning tayo. Nalaklakat ag soul winning no, the gospel tracks mo. At isut pang opening mo, DJ. No kumatches kat first move mo dijay. Di ba? Anat first move mo no ka Carlo. Pun. Oh, di ba? No nag-first move ka. So, nung kag soul winning, nagrigat dete, naimbag ngal daw yun na, umay kay man seran ti sa utiapo. May medjay, naimbag ngal daw yun na, ikan kay man ti libre nga basbasahan nyo. Oh, tunukan umay na awatan. Ikan nakman ti sang kabasit ng oras, ta ilaw lawag kot sang kabasit ti linaon dete nga inted cooking ka. Oh, di kat opening. Iso nga daytoy kakabsat, napintas nga avenue nga panang reach out tayo. Kadagiti kakabagyan kan kadagiti friends. I suggest malaksid nga i-share yu idayan ta wall ta Facebook yo. May mayat no amuyot pumayan, i-share yu via messenger kala jay bagan ni Jay Brel itay. Kat kunam ka DJ friend mo, friend, nagpintas dito devotion ita, I believe it will help you in what you are going through right now. Amom, was ka binasam DJ malagip mo te kayem mo eh. Kat kunam friend, I'm sending this to you because I know it will help you. So, ma-fulfill mo jay duty nga reach out. May ikadwa, kakabagyam kan gagayim mo, makita dati testimony ti Apo ken ka. And you don't know no sino kadakwad at mabless. Out of 10 nga nakabasa, no adadwa nga na-touch, kat di pa nakatouch na, inaldawton kakabsat nga subaybayan na, dakkel di pag-improve na dayjay. May ikatlo, babaan di pa nangin share mo kakabsat, may i-promote, di office iti pastor mo, di probi ka dilin niya, i-click na. Tunukan makita na di link, Hosanna Bible Baptist Church, agbuyak man. So, way amin nga maya si ti tao ti Apo. Why are we doing this? Because the people need the Word of God today. Nagrigat kakabsat, iti problema nga awamanlat sa uti Apo nga manggagam. Nagrigat iti agbyag nga umkis ka iti rigat kat awamanlat comfort nga mangagmuti sa utiapo. So, we love that much and we don't care basit mo't lang ngatlod ti masapul mo tapno lang ma-share mo.
Ngam kunam di gayem mo, I love you this much, friend. I would like for you to read this. We should be a loving church. Katay devotion tay bigat, our welcoming God. Welcoming God. Nakita yo? Ket dito istorya maipanggap ka dito, ubing kakabsat nga black sa dito. One. Ket na-feel na kakabsat, it was difficult. Kuna na Elba suffered because she was different. Nagsapsuffer isuna because she is not like those people. But she became a woman of courage, faith, and forgiveness. Kat idi ni istorya nagtuyan kakabsat nga ni Peter Jewish, maiparit kadakwa dati pa nakimingle kadagiti Gentiles. Until nakita na ti vision di Acts chapter 10. Nga di ko na ti apo king kwa na kanam ko na ti apo kang Peter. Ay apohan ko mabaling nga sagidan deta. Anat ko na ti apo. Hamu ibaga nga unclean ti pinagbaling ko nga nadalos. Kunana. Welcoming God. Nakita yung kakabsat. Iso nga nanipot ijay, nagbalin iso na nga illustration nga Jews and Gentiles, kay Hudyo, kay Gentile, kat i-reach out danti sa utiapo. Kunana di maudi nga paset, God opens His arms wide to extend love to everyone. We love everyone not because they deserve it, but because of the love of God shed abroad in our hearts. That gives us the ability and capacity to love others. We pay it forward. Tiga na sa unti, pay it forward. Aramidem, day nasayat iti sabali, gaputa da nagaramid tinasayaat kingka. That's what it means to pay it forward. So God has loved us. Let us love others. Sabi niya, we do the same in His power. Consider your neighborhood, your family, your social sphere. Where do you find a temptation to exclude others and why? We are tempted to push others away, but God's arms are open wide. We must be a loving church. What a blessing, amen? At sino't mabalim mo nga ayatan ita. You know, when you begin to love that person, it will make a difference in his life. Kat sikati instrumento ti Apo to make a difference in his life. Gapo di pa nang ipakitam, iti concern mo king kuanan. Yes, you just don't know. Di pa nang ipakitam concern mo, di pa nang bisbisitam, di pa nang ikarkararag mo, di pa nang kumkumustam. Amen? It will make a difference in his life. And you are the channel that God uses because you have the concern, the compassion for others. So, day-day tigagamti Apo. We must be a loving church. Amen? Oh, mayat di jayan? Amen? Ituloy tayo tumanan tumaminsang kakabsat. Tapno, antay unay maimpatso, aya. Amen? So, reviewin tayo, anat na adal tayo, God's purpose for HBBC, a united church. Number 2, an attended church. Number 3, a friendly church. And number 4, a loving church. Kunam Apo, help me to love others as you have loved me. And I know that when I begin to love others, it will make a difference in their lives. Takil kakabsat. No adda tao nga makoncernan itipada na, it will make a difference in his life.